Tiprasani ulo haino hai chwng tini norok bai malai phaiukha. Ha Tiprasani yagulo chwng tini haino hai tubukha Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaini kwtal jorani kokborok, koktang, koklop swinairokni swimung rohorjak no twi porinani bagwi lamsogo haino hai jotono kha logwi Ha Tiprasa naisik tongmani bagwi. Hakhe chwng chenglai siwano lukurok bai rohorjak kokborok, koklop, koktangrokno. Chini puila tinini koklopni mung wngkha Tir Jua, swinai Basa Kumar Tripura. Tir jua thwnglaio hatio, buthup buthup achuklaio. Tir jua result naisiknani bagwi swnglaio time bwswk tamkha. Bangla bai ek dui swijak siniya bo English bai swijakno khe siniwi mankha ta. O tir jua tamo swnamkha? Buino bigra khlaikha, bwsani bagwi khata kolom, nokni bagwi hati songmoso kwrwi khlaikha. Nokni bagwi hati songmoso tubuna bagwi bihik rang rohoro bwsaino. Yang bwsai khe tir jua ja thwnglaiwi tir result naisigwi tongo. Hati songmoso khata kolom painani bagwi tir result naisikna nango. Yagubo rang khoksa phano kwrwikha, tirbo nangliya. Hati songmoso khata kolom pai manjaliya. Nogo yakbuksa kiphilna nangkha, nogo sogwi bihik bai ualaina nangkha. Bwsa phung aiwi rwng nogo thangna nainani swkang buphano swngo khata kolom da tubukha. Ani sak chalairok rwng nogo thangbaikha, ang bo thangnani rwng nogo. Bupha saterok pogwi phaikha, tubujakliya, tini tubuwano. Tatal kok sanani nangkha bwsano. Ao, belaino nangmani koklop swi horkha takhuk Basa Kumar Tripura. Tabukni jorao chwng nugo chini borokrokni bisingo tir jua thwnglaiwi yakni rang kisa tongmani phano kwmai thangbaio. Nokni bagwi song moso bwsa bwtwirokni lekha porani bagwi khatijak rang swdwk kwmai thangbaio. Abo hairokno naisigwino bo kha nangjagwi o koklop swikirani kha khaio. Takhuk Basa Kumar Tripura, nakarsano, Takhuk Basa Kumar Tripura ni kami Koromchara, Chandrakanta Para, District Dholai, belaino khwnathokha koklop. Chini ulni koklopni mung Khumni Bahai, swinai Pohor Debbarma. Khumni bahai le aswk khe motom, nwng ba tamo aswk kha kochom? Lama thang rwrwk khumni bahai motom rwrwk, khumni bahai le aswk khe motom. Tipra ha ama bo aswkno naithok, naiwi nabaiya Tipra ha amano, nwng ba tamswk motom? Khumni bahai le aswk khe motom, sampari bahai bo aswkno motom. Sawi sabaiya nwng ba aswk motom. Kholna thangkhe bo piya bongborai basi chukjagano, khumni bahai le aswk khe motom. Phiya ba o khum le swrapsani se, twisa twi hayung regarwi thango, achaima ha le naithogwi phaio. Khumni bahai le aswk khe motom, hayung kitingwi khumni bahai naiwi nabaiya aswk khe motom. Naiwi naithokthok achaima ha le khumni bahai le aswk khe motom. Piya bongborai modu nungwi bo pai thangala khumni bahai hayung kitingwino tongnai. Jora sok phai khe barino tongnai, achaima ha bo naithokno thangnai. Naithok naiyano khumni bahaino biyang de thangno o khumno. Belai khwnathok takhuk Boyar Debbarma bai swi rohorjak koklop. Kami Sokchok Para, belai khwnathok kha. Khumni bahai bai Tipra hani amano belai bolai swimani bagwi belai kheno hambai. Aboni yagulo chini ultham koklop, koklopni mung Nukhungni Hamjwk. Swinai Srimoti Debbarma. Hakhe chenglaiyano. O sal, o tal, pilala khe tongdi ani logi-o. Tamo chaya tong ringwi swngwi naidi ano. Tangwi biriman mankha o swngcharo, chaya khatiwi charibo charibo hwnjak langliya. Yaktwi yak rwbaiwi tangwi phunukbo, satung halangwi tangwibo tamo hwnjakliya. Tamo chaya tong ani thani-o? Chwi torma sini warengsao hopreng nangwi hojlai chwngma hai bwkhao nango jala nangmani. Sayawi bwkhani jalano kwmai thangkheno hamo, tongna muchungliya abo hai swngcharo. Buini nukhungni hamjwk wngwibo siping kochani hamya ta hwnjak sidi joto hamjwkrok. Kabibo maya, jolibo maya, bujinabo rwngliya. Kha khaio norok bukhuk Srimoti Debbarma sak baithang phano hamjwk wngkhana, eba khe buini jwngjal, buini hamjwkrokni kothomano nugwi phano bo o koklop swikhana. Belai khwnathokha nukhungni hamjwkrok tangwibo tangya hwnjakmani, bagwi charwibo charya hwnjakmani no twiwi bo bwkha nangjakmani bini chikonsa koklop belai khwnathokha. Haiphano chini bwrwirokbo bwkhani kokno koklopni bisingtwi lukurokno sawi khani poja heleng rwo. Belai hambai bukhuk Srimotino. Bini nok Khumulwng Gongara Chaudhary Para. Belai khwnathokha. Chini ulbrwi koklopni mung Raida Chaya, swinai Pabitra Tripura. Kolik balik khai ta himdi, chwlarok nukhe chibuk hai khita ta koldi. Birinai toksa hao kwlai khe sawi manano, aphuru khe bini khita kolmung pogwi thangmano. Sak sakno naithokjagwi ta torjakdi, o hani naithok hwnwi khao ta chongdi. Yongsa mui kwrak, yongsa mui kwrak, tamo aswk mwkhang rak? Mobile twijak, mobile twijak, chwlarokno nukhe mobile khunju thepajak. Kanmung chumung nini naidi, swi waprijak hai. Aswk bai se tote toling birma hai wngjak te. Ma pha bai chaya nwngya karwi mobile thaisa pai rwjak khai, samung mungsa khaiya mobile sepenai. Bui nugwi khuchi phehelmani nwng nukya de, hayungni borokno nwng lachiliya de. Nai naikhele naithothok bising kosok, bolong bisingni tokha toleo. Philik phalak wngya hai tongna rwngya de, kok sakhe kotok koltejak bekereng kwrwi hai de. Kenduwa kochok thepajak hai, tamni khita nabarjak. Kha khaio kwtal jorani bwrwirok ri chum kanmung chumung no twiwi tei mobile twi kolik balik mono twina swikana. Khwnathokha koklop tei kisa bengaima haibo. Baksa jorani rok jojagwi phano mano, haiphano khwnathokha. Koklop swinai Pabitra Tripura. Nok Sabrum, bo tabuk sixth semester Biloniya College o poriwi tongo. Belai no hambai takhuk Pabitra Tripura no. Haikhe ang haino hai chini ulba koklop phaising thanglaiyano, chini ulba koklopni mung Wasong Sani Muya. Chini ulba koklopni mung Wasong Sani Muya, swinai Rajesh Debbarma. Sichabaisidi o hani bwsarok, tamo wngbaikha norok? Chwngle wasong sani muya se tamni kolok bara hwnwi tonglaibaikha? Norok sichabaisidi, bachabaisidi o hani bwsarok. Chini wasong sani manole twrwk twrwk khe tanwi buini lamani ari se swnamwi tongbaikha borok. Norok kha siya gwja tei bwswk buini lamani ari swnamjak sinai? Chwngbo phaidi, bachalaisiwano jora sokbaikha chini. Jorale twrwk twrwk khe laiwino tongo, chini dophale twrwk twrwk khe komarwino tongo. Phaidi, chwng himlaisiwano yapri thamjak khe dophano mwthangnani bagwi. Belai khwnathokha. Wasongsano mari rwui dophano songchanani, dophano kwrak khainani kok kwcharwi takhuk Rajesh Debbarma bo o koklopno swikha. Nok Bisramganj, Poddonagar, Sri Hari Para. Chini tinini paithak koklop eba kaidok koklop wngkha Sichadi. Mwktwrwi thangwi ta tongsedi, uansukna lama sichadi. Twi kotor laiwi uanama phaiwi ta tongsidi lerwi. Lampra bachai ano swngphai, nini ganale sabo phai? Kotor kolok sichadi, chikon mikon ta tongsidi, kha kuar wngwi sichadi hwnwi. Kami siniya, hatai siniya, nwngle sabo ba? Himdi bachadi hwnwi nonole sabo sapainai? Angle sio, ang bachanai, nwngle biyangni phainai? Belai khwnathokha takhuk Boyan Debbarma bai swijak koktang. Kami Subochok Para, Sonkhola Bazar, Khowai, bo tabuk Tripura University ni second semester o pori tongo. Belai khwnathok bini koklop. Haikhe tinini bagwi aswkno chwng tini norok bai kaidok koklop koktang tubukha, kha khaio norok naitoknai lukurok naithokjagano khnathokjagano hwnwi. Jerok tabuk phano Swrangchati Kokborok Koktwma channel o koktang, kothoma bwsa, koklop rok rohorya kho, norok description o rijak contact number o rohorwi mano. Norok hani lukurok rohormani baino chwng hati baro waisa khlaiwi Kokborok koktang, kothoma bwsa, koklop rok bana khailaio. Belai no hambai je rohornai rokno. Haikhe bwskango norok choyawi rohorwi tongdi. Tinini bagwi hati bachani yagulo norok bai mane kok rwui aswkno wngkha, mwthak simano jotono kha logwi naitongmani bagwi paiphlaiya hambai.